ni Simeon ken ni Ana. 25. Ket adtoy adda idi ti maysa a lalaki ijay Jerusalem, a managan Simeon. Ket daytoy a tawo nasingpet ken managdaydayaw, agururay idi ti liliwa ti Israel. Ket ti Espiritu Santo adda ken kuana. 26. Ket impalting ken kuana ti Espiritu Santo, adi nanto makita ni patay, agingga iti makita na ti Kristo ti Apo. 27. Ket semrek iti templo nga tinignay ti Espiritu, ket idin serrekda dagiti tadakkel ni ubing a Jesus iti templo, tapno aramiden da kenkuana kas kadawyan ti linteg. 28. Isu inubana kadagiti takyag na. Ket tinaydayo na ti Diyos ket kinunana, Apo ita palubusamon amatay, asitatal na to'y adipin mo, kas ti saom. 30. Ta dagitoy matak nakitadan ti pakaisalakanan. 31. Isu nga insaganam iti sangwanan dagiti amin at tattao. 32. Maysa silaw amang lawag kadagiti hintel kendayaw dagiti tattaom nga Israel. 33. Ket ni amana ken ni inana masmas daw da kadagiti na isasao amay papaan ken kuana. 34. Ket benindisyonan ida ni Simeon, ket kinunana ken inana a Maria. Adtoy datoy nga ubing maikabil tapno pakapasagan ken pakaitanukan dagiti adu iti Israel ken puon ti supyat. 35. Ket maysa nga ikam salputen nanto metlaeng takararwam, tapno may parangarang dagiti panunot dagiti adu a puspuso. Ket adda idi ti maysa mamadto a managan Ana, anak nga babai ni Fanuel, iti kapututan ni Aser. Isu a baket unayen ket nakipagbiag ken asawa na iti 7 a tawen, nanipod idi kinabalasang na. 37. Ket isu balo iti agwalupulo ket 4 a tawen, adim pimanaw iti templo, nagdadayaw iti Apo, iti rabi ken aldaw, agraman panagayayunar ken panagkarkararag. 38. Ket idi imay met iti daydi nga oras nagyaman iti Dios, ket nagsao ti may papaan idi ubing, kadagiti amin nga agururay ti panakasubot ti Jerusalem. 39. Ket idi natungpalda aminen kas itilinteg ti Apo, nagsublida sa di Galilea, ijay ilida a Nazaret. 40. Ket daydi ubing di makkel ken pimigsa, ken napno ti sirib, ket ti grasya ti Dios adda idi ken kuana. Niubing a Jesus iti tinga dagiti mamasirib. 41. Ket tinawin amapan dagiti tadakkel na sadi Jerusalem iti rambak ti Paskwa. 42. Ket idi agtawen ti 12 simbang adda kas kadawyan ti fiesta. 43. Ket idi napalabasen dagiti nga aldaw, idi agawidan nabati ni ubing a Jesus sadi Jerusalem, adi ammo dagiti dadakkel na. 44. Ket agsipud ta impapanda nga adda idi a naikuyog nagnada iti bayat ti maysa nga aldaw, ket sinapsapol da kadagiti kakabagyan ken amamuda. 45. Ngem agsipud tadida la masarakan, nagsublida sa de Jerusalem, anang birok ken kuana. 46. Ket naramid
nga idi napalabas ti talungal daw natumpungan da idi templo as itutugaw iti tinga dagiti mamasirib dumdumngeg ken agsalsuludsod kadakwada. Korintay 7 ket amin dagiti nakangeg ken kuana nasnas daw da iti saririt ti isip na ken kadagiti sungbat na. Korintay 8 ket idi nakita dan nagsidaw da ket kinunana ken kuana ni nana, anak apay-apay takasta ti inaramid mo kada kami. Adtoy ni amam ken tiyak, sila ladingit kami anang sapsapul ken ka. Korintay 9 ket isu simungbat kadakwada, apay-apay sinapsapul dak, di kay amu amasapul asangwak dagiti banbanag ni amak. 50 ngem di da nawatan dagiti sao nga imbaga na kadakwada. 51 ket simalog anay kikuyog kadakwada ket simangpet ijay Nazaret ket nagtulnog kadakwada ket ni inana sinalimutmutan na iti puso na amin dagitoy a masasao. 52 ket ni Jesus dimakkel iti kinasirib ken kinatayag ken tigundaway iti Dios ken kadagiti tao. Nalpas manen ti intay panaybasa iti daytoy nga Bible tayo ket agyaman na ken kakabsat ti inka pa nakidingeg met iti daytoy nga mensahe ti Dios kada tayo ket namabalin paki-like ken subscribe tapno ti kasta ket updated ka kantupay dagiti sumaron tupay nga intay panaybasa iti daytoy nga Bible tayo. Ket iti Dios bendisyonan na tayo. Amen.